저기 마파리나리 미기 마마블로샤 어디 사나상가 샤블로 이두나 징물란도 까꾸리 이다린 구멍을 정원 군도레가 상발랑 마카이 사나상가 샤게 빠르는가 콜라가 사나상가 샤방 암다바 사나상가 샤방 하우라멜로 신도드나 내랑모도 꿈치꿈자 구몰라 시들기니 사나상가 샤방 암마가니 에두나 그장나 바리 자나 바자 보이나 페감다 깔랑바시 샤
Please. Inso lising mga Chanipan amada lingkat sama Eputhou Thongnang Lakhipur Khuman nasi miam na Eputhou Thongnang Haraoba masih kita makta Eputhou Thongnang Haraoba bu yang orang yang kena mama mapada hairam maga na perga hairam maga Eputhou Thongnang Laibou sih Lakhipur ya tu bu nasi Eputhou Thongnang Haraoba jenggal aku matamda mama pawe besinga ibungo nang juta de chalu Eputhou Thongnang Haraoba thukaru cho habade lete adubu oji oji thanada magi macha accident tawduna thanada le aduna la haraoba lakpa jengba lakpa dani haira adudi sorokta juta ga machi machi de phamne le dise ado Eputhou Thongnang thogalpi committee na so ima be mera pa bi na so khaditang tension biu kargina haba matada hujik laise magi macha di program ne haba to khambiu akula laise kargino la haraoba jengai lai rana traga mi phuna lai rana traga chuta ga picnic lai la ba nang nangi nayum da long khongdong ba program thopa matamda ai la ga thuba ga jaga tre mayam kitang khanda de ko Cachar mi ya khoi oh my god Laibou